Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 16. Nasaysaya at tinapanglaw nga adda panagbuteng na iti apo, ngam tinabak na nga adda parikot iti biag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay analiday ka barok, adda ka di parikot. Mababainak, idi magmagna kita ija kalsada. Limabas ti motor ni Jenny akaruba. Binusinaan sana klinabsan. Apalam ka di tadda motor na. Iswa babae, adda motor na, idinto ta siyak. Lalaki ngamjak pa amo ti agpataray iti motor. Ay na anak ko, saan tayo ang makagatang iti motor mo? Amumot, awan maigatang. Mawatak matkid dinanang. Mabainak lang ngamin. Nukas di akan tiyawan nakti ka aruba. Ano samkit di ti agadal? Tainton addan trabahom. Magatang mumot ti kayat mo agatangan. Nagmayat ti mangkantsaw iti kaaruba a pobre. Asino a kaaruba ti dakdakamatam? Diyay man kaadalak nga anak dala kay Kardo kon bakit lo siya, mami. Kasano ti panangkantsaw mo ako nam? Magmag na iti kalsada nakapudpudot. Binusinaak. Linabsak iti kalsada. Tisuron na siguro iti dayta nga inaramid mo. Awan ngamin motor na. Kasano ko maamaadaan iti motor, kat awan sa paigatang na iti naimas asidaan da. Agpasagad la ko man amapan ijay pagadalan da. Alangan anak kalugan iti pasagad amapan agadala. Sumungad kit din tinwang iji pagadalan? Adaki din nung agamak iji pagadalan iji ili. Imbaglakit di ta asidag tayo iti ili. Mabalin na lang apagnaan. Kunada negosyante ti kaaruba tayo anila kay Tomas. Anya kadit negosyo na, ken ayan ti pisto da, no aglaklako da. Adda nagdamdamag kanyak, no anya ti lako da. Imbagak, adyak amaw. Anya nga tanga agpaiso ti ilaklako da. Awan ba't makita ka pisto da iji ilay? Ngam nurumwarda, kanayon damot anak akutse. Anya nga tati ilaklako da. Awan ba't makikita ka trabaho da. Saan mo't amang opisina? Kaslamot adot kwartada. Adulakit di. Dakkel ti balay da. Nakamotor ti anak da amapan agiskwela. Di ka kadipay nakabayan. Imbaga ni sir, asaan ka kanupay amakites? Agbayad akinton malam. Napanpay ngamin nang iremedyo ni nanang iti pagbayad ko. Apay ngamin apagadalan da ka, no awan mo't kwarta pagbayad yung. Inkalaangan manggad. Kayat ko ti agadal, ngam ti manggad. May mayat mutlaan, no adda malpas ko. Agtrabaho akto. Ngam no kasta ka na yun ka amauding agbayad. Di ka kadimabain, Ano sak nuan niya ti ibagadag iti saan makaawat. Tinapatag, kat agadalak, ngawan mo't maagrabyadok. Adakon ka dayta. Ngam no siyak ti ka na yun amauding agbayad. Sumardo nga klaangan. Imbag tanaranaan ka dito arubayan. Kayat mo ka diti madan iti kwarta. Ha? Kwarta kunayo, tata? Saan mo't siguro anakapoy ti dengeg mo, tapno di mo nangeg ti imbagak? Kasano kuma, tata? Anya ka diti aramidak, tapno maadda anak iti kwarta. Adalang armas, nga ipan mo iti address nga ibagak apang ipanam. Ha? Armas kunayo, tata? Mabuteng akmat nga agigam iti armas, tata? Anya ko matikabuteng mo, ket di damit amo nga armas ti deliver mo. Maamakak, amangan numatiliwak. Iso mamirmiraot kayo, tatakrot kayo.
Tata, saan ka di abasol ti kasta? Maiparit pa itilintag? Dagitikit din nakatugaw ama ko na nga opisyal ti adu ti armas na. Kunada maiparit, nga maapay nga adu ti maduktalan nga armas iti babalay da. Alaman? Nakitakmot nga agsasaw kayo ko ni Tatam at Tomas. Imbaga na nga agi dilibra kanu iti armas, tapno adda kwartak, tatang. Ay, sana mapalim. Isagsagmak mo ti masakbayan, no aramidam day ta trabaho. Dakes day ta. Day tangarod mo ti imbaga kan kwa na, tatang. Nasaya at tamom tinsong batmaw. Anya nga iti kunhana. Isukan ama mermiraot tayo, tatakrot tayo. Imbag tay takrot, gantay agaramid ka iti pagbasulam, kan pakaisagmakam. Kas jay gayam ti negosyo da, tatang. Aglako iti armas. Iso adi ka makikapkap pangkadakwada. Uray na panglaw tayo laeng. Basta mayan natop iti pagayatan ti apaw, ti aramidin tayo. Kayat kadiday ta kaaruba nga agkidilibar iti armas. Di na nga rod kayat. Mamirmiraot lang nga roden, aging dadalos pa'y laeng. Ni ka di Alex, akaadalak tidakta kamating nyo, Daddy? Wen, iha. Kinasaritak, ngem ko na nakit din, apagbasulan ka no, tinegosyo tayo. Naglastugan? Saan lang arudan ang makabaybayad igi pagadalan? Kastapay ti sa una? Masurunak nga rod itay, ngem nagtepelak lang. Adulat ta ti tao nga uray mamirmiraot. Lisyan na ti grasya. No di na kayat, bayan yon. Ngam inton umay damang ibaga iti masapul da. Saan tayo idatulungan? Nagbulod da kadikan ka, Mami? Saan pa'y mutkit di? Ngam ang mga no iti masungad nga aldaw, kat addan to kasapulan da kada tayo. Ada ka nun di adu nga armas amay deliver iji pantalan. Masapul a bilinam dagiti mang sabat, tapno umunada iji pantalan. Nabilin ko itan, aduda amapan, tamangan no adda makatiktik kadakwada. Sapay dakkel ti puunak iti dayjay. Anya? Puunam? Dakkel agad dayjay? Manano ko ma, dakkel met ti urnong ta. Imbayad ko na, nalaklakamot lang nugulpyo na bayadan ngam ti installment. At adumot lang ti maganansya. Wan matkit di nulakot malako tayo amin. Gumudwa tayo ti ganansya. Una, amok ti aramidek. Tapno adu ti mapastrik tayo akwarta. May mayat kumano adu ti tauhan nga gideliver. Tapno mabibiit mutla nga malako. Kuma, ang masuro na kiti kaaruba. Tadi nakit din kaya ti agbalin at tauhan ta. Addan tula masapul da kita. Saan ko idaapat gan? Pinag-examine da kakadimo ang baraw. Una nang, naimbaglaangan, tanay sambut yu day kwarta. Awan ngamin ni Antim anapanak. Iti sabali tinagutangak, iti pinagbayad mo. Padasak man ti agberok iti part-time job. Tapno saan kayo unay ang marigatan ang mangisakad iti panagadal ko? Kabaalam ka di ti agtrabaho, kabayatan ti panagadal mo. Padasak nanang. Saan mo't siguro ang narigat? Saan mo nga ipilit no marigatan ka, anak ko? Saan kayo agdanag, nanang? Ti panagadal ko ti ipang pangrunak. Rumbang laeng. Ti adal ti kang runaan amang itundaken ka. Iti nasaya at apagtungpalan. Sinalbagkit di. Malas ti amin. Peste dagitapan nakabagitilintag. Apay ka di, anya tinapasamak. At da kano entrapment operation nga inwayat da. Nairaman ka di, dagiti kargamintos tayo. Day tangarod ti dakes. Immo na kano dagiti pan nakabagitilintag ije nakay disagan dagiti kargamentos. Nagpamarang da amang ngalap. Kasano nga rudan? Sapay nagdakkel ti puunam dita.
Dayta nga ro ti pagpungpung tutak launay. Dakkel a parikot daytoy. Dakkel ti pukaw ta. Malas a talaga. Sayang ti riniuriw a kwarta nga imbayad ko kadagijay a kargamentos. Adamet gayam pan nakabagi ti lintag anapan dita balay dala kay Tomas idi rabi ay. Isumelag ayam ataol dagiti asaw. Anya ka diti inaramid da di tabalay dala kay Tomas. Inala kano ida dagiti pulis. Ada kano tauhan daan ang itik-tik kadakwada. Engkantada ka day adala kay Tomas kan bakit mila ti among da. Katwan nagpatinggan ti dakkel a pagsapulan da. Ngamin, armas gayam ti negosyo da. Sigurado ang mabalod da, no ado ti armas anakita da. Idi kinigtot kano dagiti pulis, dagiti tauhan da. Nagpudnudan adagos. Saan nga agnanayon ang mailamang ti kinadakes lakay? Ay, wan bakit? Ay, imbagta saan asimuro ti anak ta. Idi awisen na makikadwa kadakwada. Imbaglakit di talimpyo ti utak ti anak ta. Kat saan anakikadwa kadakwada. Pestekit di. Agyanta ka di dito'y pagbalodan. Saan ka nga agreklamo? Tauray sak, masikuranak mat. Pestekit di day jay atawhan. Impudno nakit di ako kwata dagiti kargamentos. No kumata agmay sa asel dati ayan tayo. Inaldaw kumaadusagak day jay at tao. Uray siyak! Ha! Ipungot ko akanayon. Kinid daw na siguro nga agsisina tayo iti selda. Isuasaan ta akadwa ditoy. Kasano nga taita ni Jenny nga anak ta. Sapay awan kwarta na ibatikan kwa na. Awan met na pulos di kwarta ka. Ta pinagbayad ko ti armas. Taninamnamak ang makaadu tayo. Uray siyak! Awan kwartak. Ta naipaabak ko mat iti kasino. At dangaminin order kanyak, sakbayan natiliw dagiti kargamentos. Kasano itan? Oh, pestekit di. Malas! Jenny, apay ang naglangan ka? Apay ang magmagna ka? Ayan ti motor mo. Awan gasolina na. Ha? Iswadi ka si Marag? Sapay aduti inaramid mi ije pagadalan. Jaksan agadal, Alex. Awan paggasolina. Salbag ngamin dagiti a pulis. Tiniliw dakit din dadadi kan mami. Saan da matiliw? No awan ti makagapo. Kayat mo ka di amapan ida sa rongkaran? Takuyugan ka? Ha? Kayat nakakuyugan? Uray sa anak anasaya at kan kay ti kanlabas? Karuba tayo, saan ka di? Kayat katulungan. Amok tirigat na, no awan kaduam ije balayo. Imbag ka pa'y. Uray sa anak anasaya at idi, amunak akasyan. Kasano akitan, Daddy, Mami? Ladingitak, gamnalpasan ti pan nakabista ti kasumi. Ipanda kami kanon ije munti. Nagmay sa ka din ni Jebalay. No kayat mo, ingkalangan iji balay da lulam, iji balay da nanang. Kapilitan na, Mami. Ng pangalan ngay ni Lola iti pagbayad kan allowance ko iti pagadalan. Ano samlatan? Noan niya ti adda. Jaksan nag-eskwela, Mami. Ad-adda ka kaasi ka no saan ka makaadal. Kayat mo ka di nga awan tumayat at trabaho, no awan ti adal mo. Nagregat mat ngamin, no awan ti kwarta nga ramatan, Mami. Agsakripisyo ka, tapno makaadal ka. Mailiwak lakit din, no awan kayo, Mami. Hagananos ka. Di na kam tultuladan na. Gaputa kayat mi ti maadaan iti adu apirak. Nagaramid kami iti maikaliwas. Ita, ikarumi da ita, akam malimi.
Lumay pantay je munti. Kasano pa iti anak ta? May raman nga agtuok. Gapoy ti dakes nga aramid ta. Imbag kumano'y pasnak na ti agadal. Amok la kumakastoy iti pagbanag anta. Saan tala kumanag haramid iti kastoy? Nadagsan gayam na ito'y akaso. Agyan tayo jay munti iti manuatawan. Anya nga dati kasasaad tanto itchay. Day tatisan ko amo. Ikaro ta iti pagbaludan. Ti dakes nga aramid ta. Di ka agaramid iti dakes, ta sigurado at dakes mo ti pagtungpalam. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.